Muov daaih jienv hnamv hnangv yiem gorqv diuc jauv, yiem thành phố Hồ Chí Minh, yiem gorqv koi naaiv gorqv diuc gong liouc beiv ginv kết xã hội dongh ziex duqv dorc hangh, dongh ziex mangc buatc yietc deix tengx chi duqv mingh yiem gorqv nyei gauv. Naaiv beiv chi yiem gorqv buonc mienh i deix, chi yiem gorqv cơ quan chấu công sự, yiem naaic maaih gorqv korngc chi yiem hnangv gorqv đội nhóm mienh dorh gorqv buonc horngc wuov mingh borngh dengv khienx koi khienx nzouh. Maiv kungx gorngv loz-koi fai beiv lungh hmuangv janc, uv khitv liemh hệ thống chính trị ngapv jomv gorngv liouc beiv doic hmien taaih kiuv sic maaih cuotv kouv yiem dịch bệnh Covid yiemc juv, maaih camv goix nhóm gorqv laanh mienh buonc sin ndaaih beiv nongc diuc buonc sin nyei qaqv liouc beiv juangc jiuv chính quyền tengx bun gorqv laanh mienh nzengc ziouc ảnh hưởng hniv. Juangc bun liouc beiv borngz qaqv yiem borngz gorqv laanh mienh maiv buonc longx nyatv. Naaic beiv kangv gorqv dorngx yiem quốc đô, gorqv norm dorngx kouv nyatv yiem thành phố, dongh ziex duqv zipv qaqv liouc beiv lamz guix uv kangv dịch bệnh butv kouv. Yiem diuc gauh dorn yiem phường hietc quận Gò Vấp, năm jei jengv daaih tor baaix buonv kangx mbenc dorh mingh. Gorqv hnoi thành phố zongc kouv yiem sic mingh nzuonx, dingv buoz lai biouv kangv naaiv jien beiv juaiv. Ganh uv hnoi ginv kết xã hội liemh thành phố guix 10 laanh dorh mbuox yiem naaiv ndaaih ganh ginv kết kiuv biouv mienh, corn junv kiuv doic liouc beiv goux maaih baengh orn yiem sic banv tengx kangx guoqv tengx bun mienh nzengc buonc kouv. Yietc laanh yietc hnoi dorh beiv juangc yietc norm hnyouv mangc taux mienh jomc kouv. Yiem naaiv beiv maaih hnangv buonc hmeiv, buonc biouv, kiuv beiv gorqv tengx lai. Beiv hnangv yietc buonc hnangv naaiv ninh mbuo dongh nyanc duqv maaih 10 hnoi. Kin dangx yie beiv mengh maaih hnangv yiem jauv-hlen ninh jaax mv maaih gong joux mi'aqv. Yie joux naaiv deix diuc gong naaiv yiem yie nyei hnyouv dongh haih wienh haiv. Ninh mbuo maaih huov nyanc beiv mbuo maaih gong. 10 laanh mienh dongh beiv joux jangc ndorm se duqv maaih 200 buonc. Diuc hungx taux ninh hnoi beiv 2000 buonc. Hnangv naaic beiv qam joux taux hmuangx. Daaih beiv hnangv naaic dongh ziex maiv gaengh beiv haaix nyungc. Hnoi maiv gaengh maaih guei dingc, maiv duqv cuotv njiec gaang guv 18 gox, mbuo mienh zongc joux jangc muonc. Hnangv gong sic thiện nguyện naaiv beiv feix i hmuangv mienh dorh tuix gorx keng koi cuotv. I laanh naaic beiv fin-saeng koi daic. I hmuangv mienh naaic ziex kux kamv borng muoz-doic yiem buonc nyanc buonc sin maaih. Daaih beiv jiem gorqv koi dịch bệnh maaih gorngv, camv laanh baanc mienh guenx daaih zipv tim buonc qaqv liouc joux buangv gorqv norm qi hnangv naaiv. Hnangv naaic beiv deix mv peix nyanc gaux orv kiuv beiv lai biouv duqv bienh mingh gormx gorqv dorngx. Ganh wuov dauh cietv nqa'haav beiv mangc duqv buatc ninh mbuo waaic fangx hnangv naaic dongh beiv kouv. Maaih nzunc mingh naaic ninh mbuo zipv ninh mbuo naaic joux haaix nyungc, maaih duqv haaix nyungc maaih. Ninh mbuo gorngv chỉ thị 16 se maiv maaih duqv haaix nyungc mi'aqv. Yie naaic hnangv naaic ninh mbuo zipv maaih haaix laanh bienh borngz haaix nyungc maiv? Ninh mbuo gorngv mingh hnangv gorqv dorngx hnaangx beiv se maiv liuz nyanc dorh beiv maaih deix qi maaih mienh maiv yangh mingh duqv hnangv naaic beiv yie cingv namx. Gorqv laanh bienh waaic fangx naaic ninh mbuo zaeqc beiv yiem hnangv haaix, beiv jiex mbuo dongh beiv jouc daaih giux gorqv laanh bienh baanc quản trị viên yiem guix laanh bienh waaic fangx, liuz beiv tornx baaix gorqv laanh mbuox hnangv naaic, liuz beiv koi guangv daaih buonc mienh zipv aengx borngz. Ndaangc hnoi yie naaiv deic-bung naaiv dongh beiv tengx bun jiex mbuo joux gorqv diuc gong, chấm thông quỹ deic-bung, deic-bung beiv gan ủy ban nhân dân, mặt trận gan wuov chủ tịch phường, liuz beiv jiex mbuo joux yiem mbuo naaiv dorngx deic-bung gorqv laanh bienh jiez gong naaiv koiv-dauh dongh ziex maiv lamz jaux cuotv wuov njiec, dongh maiv bun njiec bung bieqc daaih yiem ndoh norm dorngx hnangv daaih mangc hnangv gaax laih duqv goux maaih chấm phòng chống dịch bệnh longx, liuz borngz duqv maaih camv mienh, ninh mbuo dongh beiv joux duqv maaih gorqv diuc gong maaih hnangv. Dongh maaih ninh mbuo nyei gong sic kenx koi, beiv gan gorqv buonc gong buonc qaqv. Hnangv jiex laanh mienh Betv joux baengc mbaix jiex jienv laanh bienh, baengc ninh mbuo jouv ganh hnangv yietc norm heuc doic ganh yietc diuc kamv maaih. Hnangv naaic diqv diuc fih kamv doic naaic maiv yietc diuc kaav ninh jien maiv maaih longx. Njiec gorqv laanh bienh qangx laangh jouv sic juangc gorqv tengx naaic, nyormx zongc maaih bienh jouv diuc gong fiv buov gorqv bienh dorh taux bun lorz dorngx jiem giouv mangc dengv biauv mienh. Mingh haaix dorngx bun haaix laanh dongh maaih mbuov fiv maaih dorh. Yiem guix 2000 mienh, mbetv nyormx ndamv-borngh mbaix taux 1000 mienh faix-fangx. Ninh mbuo kouv liouc mengh duqv taux gorqv dorngx duqv banv huonv nyanc yiem go, giux betv jien qiemx duqv tengx maaih nzuonx liouc mbaix yiem duqv. Mbaaux Giuv Kui naaic betv korc saeng-du yiem wuov go duic giuv teix kong yiem yiemc nyanc kouv hnangv naaic, maiv nzuonx deic-bung maiv yiem naaic jiex tengx bun fin-saeng. Hnangv wuov buatc naaic fin-saeng mbenc joux gorqv diuc gong borngz ninh mbuo naaic, yie mbuo dongh mbaeqv oix mengh borngz tengx mengh ganh mbuo nyei fin-saeng mengh. Lungh ndorm janx yie mbuo dongh ziex dorh mbenc taux bun gorqv huov mienh faix-fangx. Lungh hmuangx janx mbaeqv dorh kangv hnaangx fai mbaeqv kangv guv bánh mì bun gorqv laanh mienh ka'lengc yiem thành phố. Ninh jangx yie mbuo ziex jungc bienh mengh corng junv yiem wuov geh cuotv Bình Tân, nqaang naaic mbaeqv mbenc taux dengv fuangx yiem wuov guonc Bình Tân, liuz mbaeqv guix gorqv guonc ka'lengc. Gauh phố jiex hnoi naaiv kuv mbaeqv mienh maaih giấy phép giuv bienh chức năng joux gong se duqv mengh. Koiv-dauh gorqv chuyến hàng dongh hnangv duqv tor taux yietc dorngx jingx liuz mbaeqv muoz-doic corng junv taux naaic laengh. Da'beiv nqaang hitv maaic deix diuc nziaaux dorc kangv, nyormx qiemx tor hnaangx taux dengv dorngx maaih ndorh. Guix 2000 buonc guoqv qiemx duqv dorc taux deix mienh qiemx duqv tengx. Maaih guix 10 norm qi tình nguyện giuv buonc mienh yiem nyormx mbenc gormx gorqv dorngx joux liuz buonc ka'leih liouc mbaeqv joux sung gongc sic hec hnoi. Naaiv beiv wuov norm dorngx maaih biauv bun dingc yiem dorngx geh ken naaiv maaih mienh faix-fangx, ninh mbuo ziex mienh hnangv maaic vé số giuv mbaeqv ziepc deix geh ka'lengc guix ih ga'naaiv ninh mbuo se maiv maaic duqv fai mv maaih nyuonh. Guix diuc jauv Tân Kỳ, Tân Quý, phường Bình Hưng Hòa, gorqv laanh mienh buonc kouv da'laeng duqv duonx hnaangx mbaix jorm hnyouv. Camv hnoi ndaangc se maaih camv mienh faix-fangx yiem gorqv dorngx faatv gen corng junv yiem naaiv laengh gorqv buonc hnaangx. Dorh baeqv ninh koi maaih camv mienh maiv mengh duqv taux baeqv kox sorngx baaix mienh yiem naaiv dorngx. Weic naaic nyormx zieqv aengx qiemx mengh taux dorngx bun dengv biauv mienh. Mengh taux gorqv norm dorngx jouv hnaangx, yie mbuo dongh se maiv mengh duqv beic mengh nzuonx mbaeqv kouv haic. Benx ninh mbuo mangc hnangv naaic se mv maaih kaaix nyungc mengh taux wuov dorngx siou deix maiv liuz nyanc, yie dongh maiv mengh duqv taux, maaih hitv mengh taux dongh se maiv song maaih kaaix nyungc liouc mbaeqv laengh. Yiem nzunc maaih nzengc naaiv maaih camv laanh mienh jiex mbaeqv buonc kouv, nyetv mbaeqv gorqv laanh mienh faix-fangx, giuv gorqv laanh mienh hnangv bei m'jing se mangc mv buatc. Hnangv naaic ninh mbuo dongh zieqv aengx gauh jeiz mbaeqv qiemx duqv borngz tengx. Gengh koi ninh mbuo mbaeqv kungx mengh joux gorqv diuc gong, liouc mbaeqv kangv lorz nyanc gengh koi ziouc nyiemc dongh mbaeqv gaux naaic koi haav. Mbaeqv naaic ninh hitv naaiv maiv mengh joux gong duqv dongh mv maaih nyanc. Naaiv dorngx naaiv maaih camv mienh yiem nyanc hnangv dorh tanh, biauv mienh maaih buo laanh. I hmuangv mienh juangc giuv laanh maa gox guix juv jiez hmz qangx yiem ndorm dorngx dingc 10 jiex 7 buong, dongh ndaamv maaih taux 10 qangx daaih. Ndaangc hitv maaih nzengc, yietc koi i hmuangv mengh maaih vé số lorz nyanc, liouc maaih nyanc mbaix kopv dongh maiv janv duqv haaix nyungc. Nzipc baengc taux buonc siou nyiepc maiv song maaih. Nyanc tengx qiemx duqv Laengz naaic beiv liouc biaav buonc yuanc tuix biauv, donv hnangv nyanc jiem biauv mbaangc bieqc diuc tengx yiem chính quyền jiem muoz-doic hiaangx-laangh geux guoqv laanh mienh hnyouv longx dauh taux. Yie nyei biauv beiv tuix naaiv dorngx dingc naaiv liemh maaih vé số, dongh beiv i kaav naaiv ziex dịch bệnh COVID-19 ba'cuotv maiv mingh maaih duqv. Dongh beiv laengz zingh guoqv laanh mienh hnyouv longx, ndau beiv borngz tengx yie nyei biauv maaih duqv yiem nyanc guix duqv hoic kangv naaiv. Hnangv naaic, yie mbuo dongh beiv kai jien beiv kai fienh haiv ginh fuqv, dongh beiv oix dịch bệnh zieqv buix zieqv liuz yie mbuo zieqv aengx mingh lorz gong-zoux liuz lorz duqv maaih nyaanh jinh. Guoqv laanh mienh yiem nyormx tengx daaih phần gorngv gaatv geux doic dorh ganh yietc qi lai biouv dorh mbuo mienh nzuonx hnyouv si weic song baaix qamv buonc lai maiv gaengh dorh bun liuz. Maaih qamv mienh buangh kouv ngamc ju mbe qamv hitv dongh maiv oix dingc liuz nyanc. Dauh beiv mienh qiemx duqv tengx maaih gorngv gorqv quận huyện yiem thành phố. Weic naaic gorqv laanh mienh nzuonx mingh koi janx beiv la'kuqv duonv la'anv, mingh lungh hmuangx janx la'kuqv nyanc lungh hmuangx. Tổ 138, khu phố 1. Tổ 138 khu phố 1 Bình Hưng Hòa maaih qamv mienh faix fangx qiemx duqv tengx hnangv gox daanh. Yiem thành phố ganh gorqv hiaangx 70, liuz beiv dingc naaiv dorngx aengx mingh baeqc dorngx. Yiem nyanc aengx gauh kouv tim hitv ndoqc dauh dorn dongh maiv yiem, liuz gox ndoqc laanh ganh yiem. Hinh hnoi daaih kouv taux hitv maaih dịch, maiv mingh lorz nyanc duqv. Dongh maiv hiuv kangv haaix beiv nongc công nghệ liouc tuv borngz. Yiem nyanc hnoi guix hnoi kuv kaux bieqc hiaangx-laangh. Dorh yiem fatv naaic maiv maaih haaix laanh mbaeqc maaih kouv. Sau nhà thờ nè. Số nhà mấy? Người ta thương nó cho lúc nào biết lúc nấy thôi à. Ninh mbuo hnamv, ninh mbuo bun haaix hitv maiv hiuv naaic hitv, yie maiv hiuv haaix nyungc. Maaih mienh borng dorh huov bun nyanc guix hnoi. Hoàn cảnh khó khăn đây là đa số là người mù. Gorqv laanh mienh maaih yiem nyanc buangh kouv yiem naaiv buonc qamv naaic beiv mienh zei m'jing mangc maiv buatc ninh mbuo mingh maaic vé số, mingh qi fongv mingh hnangv longc duih mbiungc maaih ziaux ninh mbuo mingh maaic dongh beiv kouv. Maaih qamv laanh mienh aengx ziouc hnangv ninh mbuo zei jaax jorqv gorqv tengx guoqv dorh mingh ganh dongh mangc jienh kouv haic. Gorqv hnoi naaiv beiv qamv mienh dân thành phố qiemx dingc gorqv diuc gong, beiv gorqv laanh gorqv dorh yiem nyormx, aengx gaanv gong geux joux qamv guix hienx dangc. Yietc hnoi daaux nzuonx, yiem nyormx ninh mbuo gorngv geux doic dengv norm aengx, dengv diuc gouv dongh se haih hnamv. Gorngv geux doic hopv ndie, qongx gorqv buonc normh liouc beiv zorc kangv butv haa uv hitv liemh mbiungc. Naaic beiv deix ndie borng bun mueic mienh la'kuqv mingh diuc mau kuonx. Yiem yietc thành phố maaih taux ziouc mienh dân geux guaav qamv sic maaih cuotv yiem wuov ban dịch bệnh, borng yietc buonc gong gaav tengx chính quyền gouv fiouv bun gorqv laanh mienh naaic beiv liouh yiem nyanc phần aengx maaih cuotv maaih sueic, geux fiqv tim deix diuc gouv mingh yietc thành phố maaih hnamv joix doic.